Musola, sama lu ada musola. Lah masjid itu Pak, di samping masjid. Jika nanya musola. Kayak orang-orang. Mus masalah. Boy, dah, marah biasa aja keles. Gue tabok nih, gue tabok nih. Lah aja pakai Kan gua keles. jauh. Ya makanya ini bocah kagak pada ngantuk apa ya? Sekolah Neng, besok libur ya? Lah sekolah besok Senin. Tuh kata aja bego. Besok Senin libur. Sekolah biar pintar, biar bisa gantiin orang-orang yang di atas ya. Orangnya Amin. di atas. Yang di atas berarti pejabat. Oh no, tukang genteng. Lah. Ngomong yang bener lah Karlo. Pejabat tukang genteng. Gua kagak berani sama dia, sama lu dong beraninya. Pejabat. Lu ngelawan lu, Nah, Lah, bukan rasain, yang rasain, rasain lu. Tinggal cepet. Nah, lu Lah, habis bener gua. Lah, buat ngerok doang. Kenapa? Kabar, kamu ke belakang, mobil yang merah cuci, yang putih jangan. Yang putih kenapa aja mencuci? Pocong. Buset ya. Gua tabok nih, gua tabok nih, gua tabok. Gua mobil, ngapa sih nyuci pocong gua? Kapan yang ngomelan lah dia. Lo nanti jadi bego. Lah pocong gila gua cuci. Nah, Ya ya. kebangetan amat tuh Raja. Pocong macam dicuci tuan Raja. Kali gue merinding. Jadi tambah sedih banget ya. Iya Bu, saya juga jadi pengen nang. Saya jadi pengen nang. Pengen nangis. Nangka. Makanan lagi aja lu mah. Engkar, Ya, jiran eta. sabar belanja sayuran, lu naik kelapa. Lah busek. Kebalik. Kebalik. Kenapa? Saya belanja sayuran, sabar yang naik kelapa. Dia kalau naik terganggu. Terus Kalau lu kan kagak pas. Iya. Pas dari mana terbalik tuan Raja? Terbalik lepas dari mana? Udah biarin di sini aja nemenin saya. Coba Raja minta disayurin ciput. Katanya Raja. Segala kali kepiting. Apa baik disebut-sebut ciput. Ntar dulu Mana ada sawah sekarang? Kita nutur kembang durian. Apa itu kembang durian? Apa tuh? Gua kata juga apa? Kembang durian itu yang enak pakai ikan teri. Wow, no, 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 no. Orang tahu wow. No, bukan wow. Wow. No. Nah yang ini Alif. Alif. Wow. Nih Anja nih gua kesel. Lah kembang durian enak Lagi pakai ikan teri. Apa itu kembang durian? Lah lagi sore saya Ah, gorengin. sembarangan lu. Buset sembarangan. Sembarangan. Ya, sembarangan. Lah, orang sembarangan. Masa Raja makan kembang durian? Lah lagi sore saya gorengin. Yang campur Campur cabe. ikan teri pakai cabe dulu kan cabe. Oh, yang diperesin biang kunyuk. Buset. Yang kuning-kuning, Iya. biang kunyit kunyuk. Iya. Lah itu kunyuk diperes. Apa itu kembang durian? Kembang durian. Ah, nyari lagi. Lah, Raja doyan. Biar banyak. Kalau bisa sampah-sampahnya bawa. Buset doyan. Kalau nggak ada kunyuk, anu ya kan. Silakan tuan aja. Lu mana? Saya di sini tuan aja. Saya pergi juga. Nah, jangan. Saya ada pelenting. Buset. Penting. Gua raja. Lah, biar aja juga kalau penting. Tekor cepek lu. Gue jadi punya utang. Lah digaji juga belum. Udah di sini aja kenapa sih? Iya. Gue kan takut diterkam. Iya enggak. Deh silakan. Ntar gue Ya. diterkam. Lah tuan aja nggak mau. Kan emang meriang. Putri. Ya saya. Nah. Iya. Kenapa lu gua ngomong nyaut-nyautan? Nyautin. Tin. Gua tabok keguguran lu. Emang bunting. Suami Putri kan ditahan. Raja, raja, raja. Ratu, ratu, ratu. Putri pulang, Putri. Putri pulang, Putri pulang. Nah. Putri pulang. Putri pulang. Putri pulang. Ada apa puler? Kar, yang bener Putri gue balik. Oh no. Ya ini bahasa apa sih untap-untap? Itu yang dari jauh udah kelihatan. Sama siapa kayak sama siapa? Nggak tahu sama orang. Sama orang. Dianterin sama anak muda. Dianterin. Siapa? Berarti Putri ada enting. Putri pulang. Eh, Putri Oh, pulang. iya. Putri pulang. Putri. Raja kayak entok. Boleh pegang bunda ke goyang. Raja lagi. Bener. Iya. Sekarang gimana gue? Alhamdulillah kalau dia bener-bener dia balik. Tadi saya jemput Suami gue kagak ada. Ada apa? Aduh, Jarwo, Jarwo. Lah? Lu lagi, lu lagi. Raja mabok sinetron. Ratu, Ratu. Ya Allah, Putri Siti Ajijah, anakku. Eh, kita mainnya di sini ya. Sono berisik. Aduh putriku, kamu baik-baik saja. Ayo, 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 ayo. Gua tabok lu. Kenapa gue begini dong kagak boleh? Kamu sudah sembuh sakitnya? Sudah, Mami Ratu. Tuh, pakai kamu ngomongnya bego kayak lu. Kamu, lu mah apa? Lu gua. Kan? Putri. Aku nggak nyangka lu masih hidup. Buset, aku malu. Eh, Tuan Raja, kalau ngomong bahasain ketata ngapa? Eh, Putri, kamu nggak nyangka ternyata kamu masih hidup. Itu tadi Lu eluh. Masa Putri dieluh-eluhin? Jadi selama ini kakanda masih menjahati keluarga saya. Silakan, Mas. Iya, Waduh. iya. Sudah anak saya, suami saya. Eh, iya saha nu manggihan ieu ya? Nu mana, Kang? Nu mana? Iya. Ih, Kang tuh jadi Sunda. Iya, jelma. Bu, ini siapa nih? Mami Ratu, Iya, kenalin sayang. Mami Ratu. Ini siapa? Saya Ini pemuda yang tukang madu. Oh, Menyelamatkan tukang madu. madu. Pemuda. Pemuda yang Buset, menyelamatkan sutradara nggak kenal ya? Iya, salah nyambut layang. Cabut dalang nih. Mami Ratu, Mami Ratu. Iya, begini. Pemudanya kelamaan nunggu keriput. Ini namanya pemuda layu. Pemuda hutan, Pemuda layu. Itu tukang madu. tukang madu. Dia kebangetan minum madu. Putriku, ayahmu sudah pergi di penjara, anakku. Ayah emang tahu. Ini sekarang jadi raja ini. Saya yang berkuasa di sini. Ayah berkuasa. Siapapun orangnya, tidak ada yang berhak. Lah, lempeng banget kayak kereta ya. Lah, berhenti ngapa? Setelah Raja keberatan pala. Kanda, Kanda, Eh, itu dia setong apa? Eh. Nih, maju lagi setonjok nih. Lah, Kanda. raja juncung aja. Saya mohon suami saya dibebaskan. Tidak bisa. Wah, bebasin. Jadi raja. Raja uang. Kasih tahu lah, masa raja panggil uang? Apa bapak? Gue dipanggil uang sama. Putri jangan dipanggil uang. Ada juga endek. Engkong. Ini bukan uak. Raja uang. Raja panggil uang. Ini memang Panggilnya siapa dia? Ini manggil aja. Jadi bapakmu Ya, udah pakai dijelasin bapakmu. Ya, ceker ayam. Ini tahu ini bapaknya. Kakanda, saya mohon demi keluarga saya kumpul lagi. Saya mohon lepasin suami saya. Sebelum saya tahu siapa yang menyembuhkan putri ini, saya tidak akan bebaskan siapapun dia. Sebab saya yang berkuasa di sini. Dari dulu Kakanda tidak berubah. Masih aja jahat. Makanya tidak pernah menjadi raja. Sekarang semuanya diambil sama dia. Saya sirik. Kenapa adik saya dipilih jadi raja, saya yang paling tua? Kagak. Karena Kakanda itu kelakuannya buruk. Orang lebih baik punya kelakuan serakah, panjang umur. Kakanda panjang umur. Kakanda lebih baik di penjara biar bisa berubah. Di penjara pasalnya apa? Ya kena kelakuan serakah. Oh, tidak bisa, jahat. tidak bisa. Harus bisa. Tidak bisa, tidak bisa. Ini baterainya baru kali ya. Oh, tidak bisa banyak, oh tidak bisa. Ya, Raja. Anak muda. Gitulah kira-kira. Rupanya lu yang nyembuhin putri ini. Iya, memang. Apa maksud lo? Ya, saya cuma menolong. Lo tahu dengan sembuhnya putri ini akan terbongkar rahasia gua. Lah, itu terserah. Saya kagak tahu. Yang penting saya menyembuhkan. Berarti lu nyari ragara. Gara-gara, gara-gara, gara-gara bukan ragara. Gara-gara. Kalau lo benar-benar membela si putri ini, berarti taruhannya nyawa lo. Oh, saya orang yang nggak pernah punya musuh, Tuan Raja. Tapi seolah-olah lo nyari musuh di sini. Oh, saya kagak tahu. Saya cuma mengantarkan putri. Di sini yang kuasa gua. Kalau gua bilang A, tetap A. Oh, maafin saya kalau gitu, Raja. Gak bisa. Aduh, Tuan Raja, saya mohon, Tuan Raja. Nyingkir semua. Gimana nih? Aduh, Saya Selamatin Papi Dedi. Selamatin Dedi Raja. Selamatin Dedi Raja. Iya, Putri. Jadi dilendotin gue, lendotin lo apa? Iya. Pokoknya tenang aja, Tuan Putri. Jangan sampai saya mutilasi nih. Lah, ono lah. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Buat ya Kakanda, nggak apa-apa. Lu berani nyembuhin putri ini seolah-olah membongkar rahasia gua keburukan gua. Ibarat mandi setelah terpalang basah. Apapun resikonya gua hadapin. Siapapun lu hajar terus. Oh, jadi Hahaha. Ya, iya tawanya mentah bener. Raja tawanya ahai deh. Raja di bawah lah. Tuan Raja, maaf ya. Bukul kromong pakai uliran, sayur labuh enak di kuah. Kalau Raja kalau ngomong kudu pakai pikiran, enak di lu nggak enak di gua, Raja. Mantun dia. Lah iya. Jalan-jalan ke Kalimalang gua mau lewat airnya banjir. Gua nggak jadi. Lah. Gue tabok nih, gue tabok siapa nih? Gua takut kelet. Ya. Jangan suka makan gado-gado duit seperak, gua tukarin. Di depan gua lu jangan so jago, bergerak gua gamparin. Bisa. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung saya pancingin. Jangan coba-coba Raja buka mulut, ntar meleng sedikit lubang hidung Raja saya kencingin. Anak muda. Ya, Raja. Baju hitam, celana hitam, nyok berantem. Sudah, Raja, sudah. Bok, Minggir. bok ame-ame, belalang kupu-kupu, teprok rame-rame, ini Raja mau diadu. Lo kalau takut dia tadi. Ya, gantung di mana kek? Emang ada gantungan di sini? Bunuh, bunuh, bunuh. Ya, mampus lo. Raseng lo. Banyak. Aku juga. Itu. Kagak berani. Ayo. Golok saya dari Comas, sepotong perak, sepotong emas. Kalau ngomong jangan bikin panas, ntar saya bacok kata kayak nanas. Ini Bu, ini tangkap bang, bang, tangkap bang. Bang, Masukin kalau ke saya penjara, berani. Kanda. Masukin ke penjara, Tuan Raja. Bu, saya ngelepasin Tuan Raja ya. Iya, Apa? Dikit, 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 dikit. Lah ikat diminta. Ikat. Gotong, gotong, gotong. Ada. Om. Tuan Raja, ini ngapa sih jadi jengkeng begini? Ini kayak anjing gentong. Saya mau ngelepasin, bang, bang, pegang. Saya mau ngelepasin Tuan Raja. Iya. Cepet, cepet, cepet. Diam, diam, Bawa sini, aja diam. ke dalam. Diam, diam. Alhamdulillah putriku. Yang jahat pasti kalah. Dia dari dulu orangnya serakah. Ambisi sama kekayaan, sama jabatan. Hati-hati. Kakanda. Hati-hati. Ini. Ini Ini putri kita, Kakanda. Ya Allah. Alhamdulillah. Ini kenapa bisa jadi begini? Gimana? Gimana? Kodok, ceritain gimana? Udah gue lepasin, gue dipanggil kodok. Ini bagaimana ceritanya? Emang kodok dia doang emang yang punya. Ini bagaimana? Kok ini anak gua bisa sehat? Jadi begini, Tuan Raja. Hah? Ya elah. Kodok, yang banyak ngomong, ceritain. Jadi ini Tuan Putri. Ya. Sarap nih orang nih, PA, ceritain. Ini saya nggak sanggup cerita saking sukanya girangnya, Tuan Putri aja langsung. Bar, bar. Ya. Itu. Begini, Lah, Kakanda. bisa diikat. Diikat ngapa ngajak icik aja. Baju ditaruh. Lah, baju ditaruh nih. Dia mandi, siap mandi. Weh, Bang, ini ikat lah. Udah diikat dan lepas lagi. Bisa dia sendiri. Jadi ceritanya bagaimana nih? Ini tadi nggak disangka nggak diduga Tuan Hah? Putri datang nggak sendiri, Tuan Raja. Berdua, Kakanda. Nah, terus Nggak siapa? sendiri. Ini Kakanda. Oh, Sama si tukang kayu dari hutan. Ya, kodok sini. Orang lagi panggil kodok lagi, we. Lah, emang kenapa? Lah, panggil namanya, tanya dulu, jangan kada kodok, we. Tapi gua kagak kenal, gua kenalnya kodok aja. Cerita. Silakan, sini. Bagaimana anak gua bisa sehat? Ya. Jadi begini, Tuan Raja Kodok. Lah, tadi lu suruh gua cerita kagak mau. Sekarang ayo. Waktu saya di hutan lagi mencari madu, kedengeran suara teriak-teriak minta tolong. Akhirnya Saya tolongin, terus Oh, disembuhin. saya obatin karena dia mukanya pada rusak. Iya. Iya, benar. Hidungnya terus kayak jambu, kayak dioglek. Oh, kayak jambu. Iya. Sarap. Tapi dikasih obat tuh sehat. Hah? Dikasih obat sehat. Nah, ini buktinya kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh, sekarang begini. Karena gua udah jadi. Bar, Kanda. Sabar, urusin. Aduh. Lah, lu lagi keamanan. Tangkap ini pengkhianat. Jadi sekarang begini. Iya, Kanda. Karena udah keputusan gua bahwa siapa yang bisa nyembuhin ini adalah Putri bisa sembuh lagi, maka gua akan angkat jadi laki. Mau? Anak gua. Gimana? Saya angkat jadi mantu. Maaf Raja, bukannya saya menolak. Ya, saya nggak sebanding Raja karena saya orang kampung, Oh, orang kamu hutan. menolak sama putri saya? Menolak? Maaf, Ya udah, Bu. kalau sama saya? Kodok. Ah, aneh. Mami. Jadi begini, nanti kita akan nikahin. Gimana? Oh, saya belum siap kalau itu tergantung Yang Maha Kuasa masalah Oh. jodoh. Ya udah. Ya udah. Kalau saya gitu- sudah suka. Siapa namanya lu sih? Namanya siapa? Saya, Iya. saya Julfikar. Julfikar. Iya. Begini Jul, kalau emang lu nggak mau gua kawinin, lu pengen masa depan lu masih jauh, Iya. lu gua angkat jadi panglima di sini. Karena itu lu harus basmi semua kejahatan yang ada di negara ini. Oh, kalau gitu saya siap Siap. melaksanakan. Nah, kalau lu siap, Ya. maka sekarang kagak ada salahnya kita adain pesta. Oh, iya. Oke? Iya. Sekalian mantu ya. Nah, siap.